Moi je suis venu à pied, doucement, sans me presser, j'ai marché à pied, à pied. J'étais sûr de vous trouver, je ne me suis donc pas pressé en marchant à pied. Dans la rue il faisait bon, je me fredonnais une chanson avec le dessous de mes talons. J'aurais pu, ça me fatiguer, traverser Paris entier en marchant à pied. J'aime déambuler au hasard, je vais partout, je ne vais nulle part, mais simplement pour voir des rues, les belles boutiques sur les avenues et les filles au sourire gracieux, avec des promesses plein les yeux. Les crieurs de journaux du soir, les enfants qui jouent dans les squares. Parce que la vie peut être belle, il y a des filles en ribambelle tout autour de mes semelles. Je me sens si léger, je voudrais toutes les enlacer, les aimer, les caresser. J'espère un jour rencontrer le vrai bonheur à la portée du bout de l'un de mes souliers. Je suis sûr de le trouver, quitte à faire le monde entier en marchant à pied, en marchant à pied. Minu majja te tulette. Muide, see polegi minu maja. Ma ei tea, kelle maja see on. Astusin ühel päeval sisse, ei olnud kedagi. Ainult punased piprakaunad rippusid valgel seinal. Jäin kauaks siia majja. Keegi ei tulnud. Kuid päevast päeva ja päevast päeva ma aina ootasin teid. Ma ei teinud midagi. See tähendab mitte midagi tõsist. Mõnikord hommikul ma röökisin looma moodi, karjusin nagu eesel kõigest jõust ja see tegi mulle rõõmu. Ja siis mängisin ma oma jalgadega. Jalad on väga targad. Nad viivad teid väga kaugele, kui te tahate minna väga kaugele. Ja kui te ei taha välja minna, jäävad nad koju. Nad on teile seltsiks. Ja kui on muusikad, nad tantsivad. Ega ilma jalgadeta ju tantsida ei saa. Issand, kui rumal see inimene nii sageli olla võib. Vadrates nii rumalaid asju, et rumal nagu lammas, rõõmus kui lõuke. Ega lõuke polegi rõõmus. Eks ta ole rõõmus, kui ta on rõõmus ja kurb, kui ta on kurb. Ja kust me üldse teame, mis see lõuke on? Muide, tema nimi pole üldsegi nii. Eks iga inimene hakkas hüüdma seda lindu nii. Lõuke, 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 lõuke. Küll ikka nimed on imelikud. Martin Hugo eesnime pidi Victor, Bonaparte eesnime pidi Napoleon. Miks just nii ja mitte naa? Eemal kõrbes kihutab kari Bonaparte. Imperaatori nimi on Kaamel. Tal on kassa hobune ja sõidukapp. Kaugemal kappab 3 eesnimega mees. Keegi Tim-Tam-Tom, kel polegi perekonna nime ees. Temast kaugemal veel võib näha ükskõik keda. Sellest kaugemal veel võib näha ükskõik mida. Aga milleks küll ma räägin siin kõike seda? Minu majja sa tuled. Ma mõtlen hoopis muule, kuid mõtlen vaid su tulekule. Ja kui sa oled juba sisenenud mu majja, võtad seljast kõik riided ja seisma mu ette rüütud, sõnatult, liikumatult, suu punane, kui punased piprakaunad rippumas valgel seinal. Ja siis heidad sa pikali ja ma heidan su juurde pikali. Noh, näed, minu majja, mis polegi minu maja, sa lõpuks ikkagi tuled.
Pariisi taeva all lendleb lauluke hea. Loojaks tal noormees, keda veel keegi ei tea. Pariisi taeva all kõigil armunuil suur. Viis, mida neile hümiseb siit möödub tuum. Värsi silla all üks mees peseb end seeni vees. Kaugemal kas te näete, seal magab pingil klošar. Pariisi taeva all õhtul laulukesse uinutab päevast väsinud vanassite. Head ööd Notre Dame ja kokku me saame. Sa saad jaks mu tee, sa ikka mu tee. Kuhu see ööga mind ei vii, ma homme jälle olen siin olla nii hea. Me koos õige pea. Saint-Louis 2000 aastat on nad olnud kui armunud paar. Kui linna taevas öösiti helendab kuu, järeldus siit Pariis oli taevale truu. Kui aga taeval äkitselt kurjaks saab silm, kurjutab linna tusane häikese hilm. Pariisi taevas pahur on tunni või paar. Linna ja taeva taas lepitab vikergaar. Veebruar 1944. Pariis. Lyoni vaksalis astub Marseille rongit maha 23-aastane Itaalia päritoluga noormees Ivo Liivi. Oma sünnimaad Itaaliat ta ei mäleta, sest perekond tuli Marseille'sse, kui poiss ei seisnud veel jalgadelgi. Marseilles möödus tema lapsepõlv ja parim noorus, esimesed töömehe aastad, sadamas lihttööline, juuksuri õpipoiss, kohaliku kaliibriga ajaviitelaulja. Ivo kodus räägiti endiselt itaalia keelt. Ja kui poiss hilja peale hoovi teiste omasugustega mängima jäi, hüüdis emadele läbi akna. Ivo monta, see tähendab Ivo tule üles ehk tule tuppa. Siit ka Yves Montand, nimi, millega algaja artist lootis Parnassile kiiremini kui oma ehtsa nimega välja jõuda. Pariis 1944. Siinsel Parnassil olid aga kohad kõik hõivatud ja kõige kõrgemal tipul Edith Piaf. Meile saatjaks teeb vaid sõnad saatjaks teil vaid vihm ja tuul.
Yves Montand meenutab. Peale mitmeid kontserte Beaulieu's, Folie Bellevilles ja Bobinos järgnes Moulin Rouge. Asi võttis ääretult tõsise pöörde. Afišil ilutses suurte tähtedega Edith Piaf. Minu nime seal üldsegi polnud, sest mind angažeeriti niinimetatud Ameerika staarina vahepalaks, kui suur laulja hinge tõmbab. Mulle öeldi, et Edith ei salli lõunamaalasi, jälestab Marseille aktsenti ja muud sarnast. Siis te kujutate ette minu hingeseisundit, kui esimesel proovil Moulin Rouge'is pidin talle ette laulma oma 4 laulu, mis tema kontserti täiendasid. Kui lõpetasin viimase, tuli Edith lava äärde ja ütles, et ma olevat vahva, et kõik on vahva ja ta on rahul. Ja ta oli siiras. Ta ennustas mulle ka edu, ütles, et ta ei kahta kübetki, et minust suur laulja saab. Meie esinemine oli tõepoolest väga edukas. Need 2 nädalat Moulin Rouge'is on minu elu kaunimad nädalad igas mõttes. Ehk võimalik on see, keegi naine veel, nii ootab õhtu eel, nii kui sama, et ka sellel naisel seal ehk õnnest keerleb pea, sest kindlasti ta teab, nii kui sama, arm ta poole on teel, veidi oodata veel ja ta ootabki veel, nii kui sama, tema huulil on naer, tema silmis on naer, ta on üleni naer, nii kui sama, ehk võimalik on veel nüüd kohtumisel, talle sama õnnisam eel, nii kui sa mul ja temalegi näib, et keegi trepil käib, kuid see vaid talle näib, nii kui see mul ja ta tardunuks jääb, siin on kella kui näeb, hind tal ärevaks läheb, nii kui see mul, tema huulil on piin, tema silmis on piin, tema rinnus on piin, nii kui see mul on võimalik, ma tean, et sama naine seal end hoida vaasi saab, nii kui sama, nüüd veel 1 minut läheb, kui nurgal varju näeb, talle süda seisma jääb. Nii kui see mul, nagu minulgi siin, kohe kaob hirm ja piin, armsam oledki sa minuga. Nüüd su käed minu arm, need su huuled mu arm, need su silmad mu arm. Kuidas küll mul pea käib ringi, otse maid, kui sind ma näen, kuiski keeleb ümber ringi, kui sa puudutad mind käest, ärevus siis poeb mu hinge, aina hoian silmi maas, ei ma lahti saa sest pingest, kui mu kõrval viivitas. Koos on olla hea, kuigi ringi käib mul pea, õnne joovastus vist see, mis mind nii araks teeb, käiksin läbi terve ilma, sinuga ma käsi käes, võiksin jääda kõigest ilma, enda kõrval kui sind näed.
kuis kõik keerleb ringi käib. Kõik on liikvel nii mul läib, ka planeet, mil nimeks maa. Ei ta paigal seista saab, abin juba kaob mu hingest. Juba tõstan silmad maast, peagi lahti saan ka pingest, sest mu kõrval viibid sa. Kuidas küll mul pea käib ringi, otsemaid kui sind ma näen, kuis kõik keeleb ümber ringi, kui sa puudutad mind käest. Abin juba kaob hingest, juba tõstan silmad maast, peagi lahti saan ka pingest, sest mu kõrval viibid sa. Käsi käes võiksin jääda kõigest ilma, enda kõrval kui sind näen. Kuidas küll mul pea käib ringi, otsemaid kui sind ma näen, kuis kõik keerleb ümber ringi, kui sa puudutad mind käest. Ärevus siis poeb mu hinge, aina hoian silmi maas. Ei ma lahti saa siis pingest, kui mu kõrval viibid sa. Siiski koos on olla hea, kuigi ringi käib mul pea. Õnn ei oo vastus vist see, mis mind nii armastab, käiksin läbi terve ilma. Sinuga ma käsikäes võiksin jääda kõigest ilma, enda kõrval kui sind näen. Kartus juba kaob mu hingest, juba tõstan silmad maast, peagi lahti saan ka pingest, sest mu kõrval viibid sa. Edith Piaf meenutab. On levinud legend, nagu oleksin mina Yves Montanist staari teinud. See ei ole nii.
Montand oli juba tuntud enne meie esinemisi Moulin Rouge'is, eriti oma kodulinnas Marseilles. Ehk aitasin tal kuulsuse redelil mõne trepiastme võrra kõrgemale tõusta. Seda kindlasti. Yves on sündinud artist. Need vähesed näpunäited, mis talle jagatud said, oleksid vabalt võinud tulla ka mujalt. Lihtsalt saatus tahtis nii, et meie ühisel erialal andsin talle edasi seda, mida minu õpetajad olid jaganud mulle. Kas oleksime võinud kokku jääda? Vist ei. Meil on niigi vähe artiste, kes suudaksid täita afiši, täita lava või ekraani. Ja pealegi olen ju minagi ainult interpreet ja vajan samuti lavastaja või autori näpunäiteid. Mis olen mina nende suurte filmirežissööride kõrval, kes on Montandist teinud seesuguse rahvusvahelise filmistaari. Mind peetakse õigustatult kadestajaks. Aga Montandi puhul valmistab iga tema esinemine Music Hallis, iga tema õnnestunud filmiroll mulle siirast rõõmu. Ja ma ei häbene öelda, et aeg, mil sai omal ajal õlg-õla kõrval oldud, on minugi elus kauneim igas mõttes. Ta pilgu all laud langetab ja süütab naeratus mu meeled, mis oskan lisada portreele, sest mehest, keda armastan. Kui mind hellelt tõmbatab ja tasa kõnetab, ma lausa õnnest joobun. Õrnusi mul soosistab, ütleb, et armastab, ma selleks kõigest loobun. Kui ta kätel hoiab mind, siis tean, mis õnne hind, mis minu ellu saabub. See, mis ta mulle, ka mina tema jaoks, ütles ta nii ka laususin talle. Ja niipea, kui teda näen või kuulen tema häält, mul süda lööb la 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 la, mul süda lööb. Ta pilgu all laud langetan ja süütab naeratus mu meeled, mis oskan lisada portreele, sest naisest, keda armastan. Kui mind hellalt embad sa ja tasa kõnetad, ma lausa õnnest joobun. Õrnusi mul sosistad ja ütled, armastad, ma selleks kõigest loobun. Kui ma kätel hoian sind, siis tean, mis õnne hind, mis minu ellu saabub. See, mis sa mulle ka ma sinu jaoks tõotasid nii ka ütlesin sulle. Ja niipea, kui sind ma näen või kuulen sinu hääl, mul
sa õnnest joon. Mul jõrmusi mul sosistab ja ütle armasta, ma selleks kõigest loobun. Kui ma kätel hoian sind, siis tean, mis õnne hind, mis minu ellu saabub. See sa mulle ka ma sinu jaoks tõotasid nii ka ütlesin sulle. Ja niipea kui sind ma näen või kuulen sinu hääl, mul que cette terre nous semblait vieillot. Aujourd'hui, il me semble nouveau. Et puis surtout, c'était toi et moi. Ces deux mots ne vieillissent pas. Souviens-toi, ça parlait de la Picardie et des roses qu'on trouve là-bas. Tous les deux amoureux, nous avons dansé sur les roses de ce temps-là. Sur les roses de ce temps-là. Tänavapoiss Pariisis nii armas, mis mõlgub tal peas, eal ära ei arva seesugust, kui ta maailmas võib kohata tõesti harva. Ta terane keel, ta nägu täis naeru, ta muretu meel ning tsipake raevub ja see on just see, mis sedavõrd temas meid meeldid sa mulle, väikene mees, kes sa lähed ka tulle pariislaste priiusest. See tänavapoiss, kes nullkooli pingis, kuid lausa volte on sõprade ringis, kui sihitult ta Pariisi peal kuulutab vaadake viivuks ta pead, välkuvaid kelmikaid silmi. Nendes on nii palju head, seda võrde tunnustad vead.
Pariisis nii armas, mis mõlgub tal peas, eale raha ei arva seesugust, kui ta maailmas võib kohata tõesti harva. Ta terane keel, ta nägu täis naeru, ta muretu meel ning tsipake raev ja see on just see, mis sedavõrd temas meid koelu. Kuis meeldid sa mulle, väikene mees, kes sa lähed ka tulle pariislaste priiuses. See tänavapoiss, kes nullkooli pingis, kuid lausa Voltaire on sõprade ringis, kui siitult ta Pariisi peal kuulutab kingi. See tänavapoiss mind palus veel eile, et kohtan kui teid, siis ütleksin teile, teid ootab Maksim, ta kõigile välja teeb neile. Ma pole rikas miljonär, mul lihtne amet, väike palk, ei varusta mind Pierre Cardin, mul sassis juuksesalk. Ei tõmba mind Champs-Élysées, Concordi väljak, võidukaar, sealt ringiga ma mööda käin, sest liialt šikk mul tundub see, mul lemmikpaik on Grand Boulevard. Mulle meeldib Grand Boulevard, on ööpäev päev siin, iga hetk ma elamuse saan. See, mis mind aina lummab siin, mul seda teile sõnutsi on öelda väga raske. Siin kihab öisel all Pariis, mis armunuile teadagi on maine paradiis. Siin igav ei saa olla eal, seesugust armsat paika pole teist siin ilma peal. Mulle meeldib Grand Boulevard, on ööpäev siin, iga hetk ma elamuse saan. See, mis mind aina lummab siin, mul seda teile sõnutsi on öelda väga raske. Siin kihab öisel all Pariis, mis armunuile teadagi on maine paradiis. Siin igav ei saa olla eal, seesugust armast paika pole teist siin ilma peal. On ööpäev siin, iga hetk ma elamuse saan. Te mõistate mind siis, kui see kõike seda näete. Siin lahkelt ootab mind terrass, kus minu päralt vaba tool ja aurav kohvitass. Kui juba kumab taevakaar, siis kihab trotuaar, siin lahti iga baar. Pariisi võlusaar on Grand Boulevard. Lisaks kuuldule võib-olla ma ütleksin, et Yves Montand on sündinud aastal 1921, nii et tuleval aastal ta saab 70-aastaseks. Aga nüüd ma annan, Anne, sulle sõna. Võib-olla sa kirjeldaksid, ma armastan kui professionaal, räägib ikka. Kirjeldada on raske, ma ei ole teda ilusast peast kontserdil näinud küll, aga mõnikord filmis ja ma pean ütlema, et Montand on mu lemmiklauljaid Prantsuse chansonnierde seast. Kahtlemata on ta suur traditsioonide murdja olnud. Ta tõi lavale sellise vabaduse, inimlikkuse ja tema see aura on niivõrd eriline, et kui ta lavale tuleb, siis kõik on lihtsalt tema lommuses. Ja tema väljendusvahendid, mida ta omab, ta oskab neid maksimaalselt kasutada. Iga nuanssi, iga tämbrit, iga väiksematki žesti ja kahtlemata on ta suur näitleja ja surematu kuju Prantsuse chansonnierde seas. Ja kas sulle tundub, et tema hääl on sinu jaoks ilus hääl? Ma ei tea, meil võib-olla Eestist leiab ka sellise häälega lauljad. Need on mehelik ja meeldiv ja nüansirikas ja ma arvan, et omal ajal, kui Georgotski Montani laule kuulis, siis
ma arvan, et ta üht-teist sellestki õppis, kuidas just edasi anda laulu sisu, seda sügavamat sõnumit. Ja isegi võib-olla lavalist esinemist. Ja seda ka kahtlemata, see on ta väga tugev külg ja paljud on temalt õppinud. Aga nüüd ma arvan, et see ring on nagu täis saanud. Kaua aega pole Montani laule kuulnud ja nad kõlavad väga värskelt tänases päevas. Jaak, oli üllatus sinu jaoks nüüd, kui Lauri tegi sulle pakkumise laulda Montani laule? Me siin kunagi väga palju aastaid tagasi vist tegime ühe sellise saates. No, sest on vist 15 või? Marju oli, Marju Kuut oli veel siin. Siis oli Marju. Ei, no üllatus ei olnud, aga see ei ole nagu minu meelest, ma ei tea, see ei ole nagu otseselt minu repertuaar, aga päris meeldiv vaheldus. Ja eriti selline lüüriline amploa sobib sulle suurepäraselt. Ja Tõnisel on see juba hästi mitmes saade. Mulle tundub, et orkester on saavutanud uue kvaliteedi, et mine kas või Pariisi, täitsa nagu Prantsuse orkester, see tunnetus ja kõik on olemas. Kas on nüüd Montanist või on tulnud see kogemustega? No võib-olla Montan on mul lapsepõlvest üks lemmikuid on Elvis Presley ja Kalmer Tennossaarega, ma mäletan, esimene noodiraamat, mis mul oli kodus, oligi tähendab Montani lauludega, seal olid peaaegu kõik need laulud sees, mida me siin täna esitasime ja juba tol ajal siis, kui ma veel eriti oskan neid laulitega midagi mängida, siis ikkagi sai neid nagu studeeritud enda lõpuks mängitud. Et kuskilt on jah, nagu istunud juba tükk aega. Ma mäletan, kui ma helistasin ja juba hakkas meil see töö peale, siis Tõnis küsis mu käest, et mis lood sa tuleb, ma hakkasin peale siis Pariisi taeval ja tänavapoisi. Et nende järgi sai ju tantsitud ja kasvatud ja nii ta vist oli. Minu lapsepõlvus oli küll, isegi rahvamajades mängiti Pariisi tänavapoisse ja tohutud populaarsed lood, et tänapäeva rock-hitid võib-olla ei saa sinna ligigi, nagu see Sessivoo ja tänavapoiss ja need teised. Ja Silvi paraku pidi täna küll esinema ainult Piafina. Eelkõige ehk endana. Aga mis Montani puutub, siis lapsepõlves ma kuulsin väga palju tema laule. Aga ma ei teadnud, et see on Montan sageli, sest et raadio lihtsalt mängib ja kuuled midagi ja pärast, kui hiljem kuulsin, et see ongi see Montan ja kui temast näidati filmi ka meie televisioonis, siis ma nagu pärast veel hiljem tema osi nähes kinos, siis ma leian, et tegelikult tema on üks suuremaid ja paremaid sünteese näitlejast, lauljast kokku. See kõik tuleb tänu selle niivõrd loomulikult välja, et väga vähesed lauljad suudavad nii loomulikult esineda. Meil palju ei ole jooksnud, aga oli üks Ameerika film Grand Prix, oli autovõidusõitjad. Ta mängis seal peaosa, traagiline roll oli. Ja. Ta ei ole sugugi tegelikult ju ilu mõttes näiteks ilus mees, aga mina vaatan teda ekraanilist, ta tunneb, et on ilus ka veel kõige lisaks. No ta on vist seda tüüpi nagu Gérard Depardieu ja ja nagu Edith Piafki, kelle ilu ilmneb just kui ta laval midagi teeb. Ta on sisukas ja ta on huvitav ja on. No ilmselt teda võib ikka väga kõrgelt hinnata, lihtsalt ma mõtlen selle järgi, et kui me need lugus hakkasime peale laulma, siis tegelikult need lood olid ju kõik, peaaegu kõik lood olid siiski tuttavad. Aga ma olin siis võib-olla siiski liiga noor, et sellele tähelepanu pöörata ja muidugi see Beatlesite laine tuli kohe peale, nii et tänu sellele on see muusikaline osa võib-olla nagu elust välja jäänud. Aga kas te mäletate, Anne ja Tõnis, et raadios oli ju ta mitu korda väga halvaks kuulutatud ja jälle tema lood nagu korjati ära ja mulle meenub ka see põhjus, miks ta esimest korda halvaks muutus. Sest tegelikult ju Montan ja Simon Signore, tema abikaasa, nad olid esimesed läänest tulnukud meile Nõukogude Liitu ja selline mingisugune esimene kultuurilaine, mis tuli Gérard Philippe ja Prantsuse kultuuritegelased. Nad isegi olid 1,5 kuud siin 1956. aastal. Ja Montan ja Simon Signore tegid sellise halva trikki, et nad ostisid Moskva kaubamajades kokku naiste alumise riideid ja tegid Pariisi südames oma korteris näituse. Ja see oligi see, miks ta halvaks, see esimene. Ja teine halvaks selline muundumine oli peale
Tšehhi sündmusi 68. aastal, siis kui Yves Montand jättis hüvasti Prantsuse kommunistliku parteiga ja astus sealt välja ja vaat siis jälle nagu ta muutus. Ja astus väga teravalt ka stalinismi vastu välja. Ja ma mäletan vist Tõnisega me rääkisime, et Yves Montand ja Tõnis ütles mulle, et peab vist kähku ära tegema, muidu läheb äkki jälle halvaks. Me loodame, et enam kunagi halvaks ei lähe, vaid ikka aina paremaks. Aga minu jaoks, kui ma mõtlen Yves Montandile, siis on esimene laul millegi pärast, kuigi see ei ole tema repertuaaris kõige siin sügavam, aga kohe hakkab kummitama See si bon. Võib-olla siis Jaak ja Tõnis. Eks ta on kõige tuttavam lugu ilmselt, jah. Mina olen teda mõnikord lihtsalt alateaduslikult ümisenud, lihtsalt äkki tuleb see laul kuskilt. Ma isegi ei mõtle, et see on just tema repertuaarist, aga äärmiselt meeldejääv lugu. Nii et kuuleme siis, Jaak, laula meile. C'est si bon, kui sind jälle ma näen, kui me taas käsi käis, et käia ühes koos. C'est si bon, aina kordan ma nii, kordan seal, kordan siin, üht lauset see si bon. Nähes embunud meid keset päeva, kademel kõigil neid, kes meid näevad. See si bon, sinu suudlus nii soe, kui su silmadest loen üht vastus. See si bon, see si bon, milline sensatsioon, kokkuvõtte meloon teeb lause see si bon. Pole paremat miski siin ilmas, kui mu armsama kelmikad silmad. See si bon, sinu suudlus nii soe, kui su silmadest loen üht vastus. See si bon, see si bon, milline sensatsioon, kokkuvõtte meloon teeb lause see si bon, see si bon, see si bon. Meenuta, Barbara, kui see vihm tol päeval ei tahtnud Brestis lakata ja sa kõndisid naerusui, õnnelik, läbimärg vihma all. Meenuta, Barbara, ei lakanud Bresti kohal vihm, sa tulid mul tänaval vastu, sa naeratasid ja mina naeratasin vastu. Meenuta, Barbara, sina, keda ei tundnud ma, sina, kes mind ei tundnud ka. Meenuta, Barbara, ära unusta. Ära unusta seda päeva sa ja seda meest seal räästa all, kes hüüdis su nime Barbara ja sa jooksid vastu tal vihma all, läbimärg, õnnelik naerusui ja ta embusse viskusid sa. Meenuta seda, Barbara. Ja kui sind sinatan,
ära kurjaks saa. Ütlen kõigile nii, keda armastan, ka siis, kui neid näinud vaid korra maa. Ütlen nii igaühel, kes armastab, ka siis, kui mulle võõras on ta. Meenuta, Barbara, ära unusta seda vihma täis õnne, sinu näol täis õnne, ses linnas täis õnne. Seda vihma mere kohal, relvalao kohal. Oo, Barbara, milline jälkus on sõda. Mis on sust saanud nüüd, kui sajab kuule rauda, verd ja tuld ja too, kes süleles sind armunult. Elab ta veel või peidab teda muld? Oo, Barbara, ei lakka Bresti kohal vihm, peksab endiselt merd. Aga see pole see ja hukkund on kõik. Ainult pilved on alles ja nemad kärvavad otse kui koerad. Koerad, kes kaovad pärivoolu Brestist mööda, kaovad, et kõduneda kaugel linnast nimeks Brest, millest pole midagi alles. Väikesed prinkis rinnad, linalak peal. Sellest võib hulluks minna, küll see on hea. Meelate huultega pliika, rõkkab naeruga suu. Siiani meeles mul ikka mu Clementine, mu Clementine. Mul praegu selgelt silme ees, taistuskivil jalad vees, aastaid tal 17, ei tea kumb noorem meist. Et inimtühi silmapiir taridest lahti võttisen, ma põõsas vaikselt nagu hiir, surmkindel, et ei näida mind. Ja kui ta rüütult seisma jäi, see pilt ei unune, mu vära liigutuse peale ta kiljatas ja vette käis. Väikesed prinkis rinnad, linalak peal. Sellest võib hulluks minna, küll see on hea. Meelade huultega pliika, rõkkaba naeruga suu. Siiani meeles mul ikka mu Clementine, mu Clementine. Kui tüdruk kivilt alla käis, ma jooksin appi ähmi täis. Aastaid tal 17, ei tea kumb noorem meist. Mul unus öelda teile, et ei osanud ujuda ma siis, kui juba ahmisin ma vett, mind hoopis tüdruk randa viis. Ta märjad juuksed paljas ring, nii õrnalt riivasid mu keha. Ma panin käed tal ümber pea, ta kuumalt suudles mind. Väikesed prinkis rinnad, linalak peal. Sellest võib hulluks minna, küll see on hea. Meelate huultega pliika, rõkkaba naeruga suu. Siiani meeles mul ikka mu Clementine, mu Clementine.
oma tööst suurt lugu ma ei pea. Ka mu palk ei ole teab mis hea. Varavalgelt sehi uksed sisse käin, seal ma päevad läbi mingeid polte trein. Kuid mu tuju tõstab laulukene see, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelole. Nii ma laulan, et mul lahe oleks töö, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelole. Kell 5 ja pool, ma nagu noon, töölt lendan, kus mu elu toon. Seal õige pea, mul olla hea, see koht on lunapark, kus nime pidi igaüks mind teab, sest lunapark on paik, kus elu aina keeb. Hiidelelo, hiidelelo, hiidelelole, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelole. Eemalt sõpru tervitan ma hei, musi saab mult kõige kaunim neid. Kui mind tiirutanud on liialt karussell, tantsuplatsile võin minna iga kell. Seal orkestri saatel bugit vihun ma, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelo la. Lunapargis igav olla küll ei saa, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelo la. Sest lunapark on paik, kus elu aina keeb. Hiidelelo, hiidelelo, hiidelelole, hiidelelo, hiidelelo, hiidelelola. Minu majja te tulete. Muide, see polegi minu maja. Ma ei tea, kelle maja see on. Astusin niisamuti ühel päeval sisse. Ei olnud kedagi. Ainult punased piprakaunad rippusid valgel seinal. Ja kui sa oled tulnud mu majja, võtad seljast kõik riided, jääd seisma mu ette rüütult, liikumatult, sõnatult, suu punane kui punased piprakaunad rippumas valgel seinal. Ja siis heidad sa pikali ja ma heidan su juurde. Noh, näed, minu majja, mis polegi minu maja, sa lõpuks ikkagi tuled. Kuis ma soovin, et meenuksid sulle päevad, mis õnnes me veetsime koos. Kas polnud elu meil siis palju helgem ja päikegi kuumem kui muinas loos. Koltunud lehti nüüd langemas puudelt, sa näed, pole unund mul veel. Koltunud lehti nüüd langemas puudelt, jääb mälestus murtud kõrrena veel. Külmtuul nad siit ära kannab, ees halla ööd ja unustus. Sa näed, pole unund mul veel, sinu laul, nii armas mul see. Laulukese sarnaneb meile, kallis sa, ma armas sul ja käsi käes, kõrvuti õnnes, mul kallis sa, ma armas sul. Elu viib meilt need, kes meil kallid, õnn on habras taeval. Meri huhub nende jälje rannaliival, keda lahutanud on elukaar.
elu viib meilt need, kes meil kallid. Õnn on habras taeval, meri uhub nende jäljed rannaliival, keda lahutanud on eluga. Au printemps, sur les toits, les girouettes tournent et font les coquettes avec le premier vent qui passe indifférent, nonchalant. Car le vent, quand il vient de Paris, n'a plus qu'un seul souci, c'est d'aller jarder dans tous les beaux quartiers de Paris. Le soleil, qui est son vieux copain, est aussi de la fête, et comme de collégiens, ils s'en vont en goguette dans Paris. Et la main dans la main, ils vont sans se frapper, regardant en chemin si Paris a changé. Il y a toujours des taxis en maraude qui vous chargent en fraude avant le stationnement, oui encore l'agent. Les taxis au café, n'importe qui boit n'importe quoi, qui parle avec ses mains qu'elle a depuis le matin au café. Il y a la scène, à n'importe quelle heure, elle a ses visiteurs qui la regardent dans les yeux, ce sont ses amoureux. À la scène, et il y a ceux qui ont fait leur vie près du lit de la Seine et qui se lavent à midi tous les jours de la semaine dans la Seine. Et les autres, ceux qui en ont assez parce qu'ils en ont vu trop et qui veulent oublier, alors ils jettent à l'eau. Mais la Seine, elle préfère voir les jolis bateaux se promener sur elle et au fil de son eau jouer au caravelle. Sur la Seine, les ennuis, il n'y en a pas qu'à Paris, il y en a dans le monde entier, oui, mais dans le monde entier, il n'y a pas partout pareil. Voilà l'ennui à Paris, au 14 juillet, à la lueur des lampions, on danse sans arrêt au son de l'accordéon dans les rues. Depuis qu'à Paris on a pris la Bastille, dans chaque faubourg, à chaque carrefour, il y a des gars et il y a des filles qui sans arrêt sur les pavés, nuit et jour font des tues.